Hello friends, ong hanya hai joto na ani YouTube channel go lam sogo ge ini kaisa video viral mani reaction nai nai usakang go bushal ne lawo upate mano tini sini sa ba sa rap khalai pau pang lai mano tini sini sa na jang nai nai isa sa pau rogo salai ke pala sa no video no Zomatero cini bru ni sakawak man ni bapan dawa sokie cini bru riono nang nai choria upitung ye ang mas elbio aran boya boro cini bru kla to nero omor puro to nero ya gusumaya de zomatia brino ba rap keme ya de romye tine zomatia bai ke nang hamma lami ye khaba khalaye mamla khalai manang asu boy ng satu mo ta upade na mamla ha bai tong to sai ke santai ke aran boy boro siri ninchu ge friends ong norok to sini tako korok sa bo kon sa pula sa kang bo kon sa bo jam no khabe kon sa jama ya ko ai no lai jom sa kon sa ne bon pore ge bro chala ro le jama ta bro ro le rap khai ne ya ko su me ai ko takuk ang no ko sanai ini to asut educator mengene khapora shikito bana itu pulau ini mote hairo mane samu khai kru dei bokhok bana nung sia ke khabe kok salang ke sini dofa sini tipra saro rome next generation ni future ong pahengnai kaisa nung kok samani ke nung phurung masi kalai to sini bro celaro le jomai ta bari rono rap khaime de ya go sume de ahi nang sala ke u ko rono chini ti prasaro khana wei serang wei bahai nai ke ang bono na sanai ta khok no nang asuk jolawi kok sana nang ya nang asuk jarno khagai kok ta sadi nang jarno khagai kok samani nini belanya saya angke bono oro jatno khagai kok samani ya tama riang tama bru tama debarma tama zabatia omote hai jatno khagai kok no tasadi haisi ke te gaisa sing masalai nai chini ti prasaro melang ke nai thogjang lai khatung jang lai usgang ni urpate mani bahai ke urpate khaba borei ni para boro chalani para boro bono wal sonai borei ni parang ke korbok thamani notong bazar lai thangai dumbur thamani rambodro parani borisi mangmui ke salarong ke tin goreani news rogo numanita ke sing wan chuk thai klai u borei rogo wan chuk thai klai u salaro wan chuk thai klai bahai nung rambodra as hasal mani bushal melawa thangai mela nai nai hi asuk sok ngla nge bono sikisa wang sonai hasal ma omor pubai notun bazar te rambodro belai chalosi 1 ঘন্টা ni lama bas ora su thangai sogoi mano ge ora bisingo sanai sini guardian hunjanai ro bahai besajo biang thangnai tama khaya bota hero kuno dino naikol ma mukoi ai betan roja tambri ro haike thangsiti haingsti songsiti phurungma siklai sai thanga guardian ro bahai besana ba nung jepa naikol is tona nangnai tamani ka sangna ba nangnai nung biang thangnai nung biang sonai asa hasal ma ro thangai omote hai ro lap kri mela nai ka mai masaya bu mela nai ka mai masaya mela nai de mai masa nam la ke bono mela ro no shok tang bai di mela ro na asuk tu batanai chini bokrok kri hai wan charo bai ke mela khai tmani mela khai si bai ko taksi ti prasar je ja pha si melang na ke gondo lai wo tong lai wo rap khai ro tre lai bo tai mang si nge ban nung mela wa thangai am tai ro si nugu belai nu
age rogo bahai ni bulai tonglai omtai rono se nugu tonglang teksa sisa bai sitiko ane ase mela no sok bai bo ai tang bai mela tanai di mela no bon se khai jai bu mela ja no bu kok se bang hai wan sarok to mela khai nai ni borok ni bokrok no rok sisi bai kho boisa mela tamani boisa mela khai jak ba kaisa bo business mane uni ni age ni sel thanya rok tei mane haya kesa bono phala ni bangsi borok mela khai u mane no sel khai ni bangsi tei naga jola pu tama pu podre porto thung business thung bo rang puisa ajiban ni borok mela khai lai borok ni kaisa loss anya tei ni borok mela songsalaiu tei phalaiu nana tia manai potre por phalai gesini borok rok ke bota hanya wa soya yahan bagai sing mela naya ke tongoi janija nogo siring khai nai chau nai kaha ke tongo si samba hamari manai namle hai mela pulso ko ai je japas thangai ho nailai ho nge taku nono bang ma sanai nung amata hai ke kok na ta sade herengani si wa sodi sini ti prasar no sini ti prasar kawama tongko wa soya ko ge bono no sing ma khore lainai ma salainai hai tangdi hai ta sodi chaya borok le riang dewan ma jomai tia cha do kri gunda nai ro gunda khe gunda sing khonja ge bono no chaya khani no khe majra rodi sasti rodi phasi order ke phasi order thangthang ge bono no sing joto midi lai joto kha baksa ke kok salai decision bai ke nanai tamang nai bota hero no kok salai ke si kasang hagasi dofani ham krai nai dofara hagasi rang nai nam hai jona bai hai ai pu jomai tia jar hai pu sini bruce laro la jomai tia brir no ede rong phere mani ya ede khai mani ya age kok no ta sai amma thai kok no tisaboi kok ta sai lekha pora gana sikito wa sobu jotono kisa lekha pora sikito gana phano teksa wa sok thai klai ga bono nang video sanaya he tongmani ma sanala ha jano tisai kuno dino kok ta salai di je hayam borok je hayam nunai tamari yang teman te ma tama jamatia hayam borok le po hayam sin ga asani tini ni video next video ro hai malai piu nai ngem no kaisa sing salai mani si mane khorai lai mani kaham kering tongmani bota hina tuisi tini kisa video masna mani gani saya tonga ke joto anon nakardi bru teng deba ma teng jomai tang teng ani bru pasai tong de ma tong jomai ta tong ani ro thung tong bot chini joto si ti prasa ebono jati no takhade divide takhade jati no divide khayawai kok tisai sayawai siring ka sing je samung khayna nama no sing khai ke si bosi janai tei asa kok mang salia ani saya tong ka anu menakadi ke tini video asno joto no hambai tei